everyone. Now we are going to learn Grade 10 English, Unit 10, Grammar, Listening and Speaking. So, turn to your page number 91. မင်္ဂလာပါကလေးတို့ဒီနေ့ဒီချေတို့ဆက်လေးလာမှာကတော့ Grade 10 English Unit 10ရဲ့ Grammar ရဲ့ပြီးတော့ Listening Speaking ရဲ့ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ကလေးတို့ရဲ့စာမျက်နှာ page number 91ကိုလှမ်းပြီးထားပါ။ Okay, if you're all ready, let's get started. အသင်ဖြစ်ပြီဆိုဒီချေနဲ့တူတူလိုက်စားလိုက်ရအောင်။ 10C Grammar. The first title is not only but also. Alright, when do we use not only but also? Okay, first of all, study the following examples. အဲ့တော့ပထမဦးဆုံးဒီချေတို့ example လေးတွေကိုအရင်လေးလာကြည့်ရအောင် Number 1, not only children but also adults like the film. In this sentence, two subjects are linked with not only but also. အဲ့တော့ဒီ sentence မှာဆိုရင်ဒီချေတို့ subject နှစ်ခုကို not only but also လေးနဲ့ချေတို့ join လိုက်တယ်ဟုတ်ပြီနော် children ဆိုတဲ့ subject ရဲ့ adult ဆိုတဲ့ subject ရဲ့အဲ့ဒီနှစ်ခုကို not only but also နဲ့ join ပြီးရေးတယ်အဲ့တော့ကလေးတွေသာမကလူကြီးတွေလည်းပဲဒီရုပ်ရှင်ကိုကြိုက်တယ်အဲ့တော့ဒါဆိုရင် not only but also ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကသာမကလည်းပဲ Okay, now look at example 2. She not only sings but also dances beautifully. Okay, in this sentence, two verbs are linked. ဒီတစ်ခါတော့ sings နဲ့ dance ဆိုတဲ့ verb နှစ်ခုကို not only but also လေးကဆက်ပြီးရသေးရတယ်။အဲ့တော့ beautifully means well. အဲ့တော့သူမကတချင်းကောင်းကောင်းဆိုနိုင်ုံသာမကအကလည်းကောင်းတယ်ကလည်းကောင်းနိုင်တယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒါမှကလည်းပဲ So 3 They need not only food but also shelter. Okay, in this sentence, two objects are linked. ဒီ sentence မှာကြတော့ objects နှစ်ခုကို join တော့တာတွေ့ရတယ် subject မဟုတ်တော့ဘူးအဲ့တော့ need တဲ့ object တွေဖြစ်တဲ့ food နဲ့ shelter ဆိုဒီချေတို့က not only but also နဲ့ join သွားတယ်သူတို့ကအစားအသောက်ကိုသာမက shelter me house ပေါ့နော် home ပေါ့အဲ့တော့ဒီချေတို့နေထိုင်စရာအိမ်ကိုပါလိုအပ်တယ်နေစရာပါလိုအပ်တယ်စားတော့သာမကနေစရာလည်းပဲလိုအပ်တယ် Okay, look at example 4. Napoli is a good place to visit, not only in the hot season, but also in the cold season. Okay, in this sentence, two other phrases are linked. This sentence မှာကြတော့ other phrase လေးတွေဒီချေတို့တစ်လုံးနဲ့ဆိုရင် watch လို့ပဲသုံးမယ်နှလုံးကနေနှလုံးထပ်ပို့ပြီးစုသွားတဲ့အစုလေးတွေစကားစုလေးတွေကိုဒီချေက phrase လို့ခေါ်မယ် Example, table. This is only one word, but on the table. စကားလုံးသုံးလုံးလောက်စုသွားပြီဆိုဒီချေတို့က phrase လို့ခေါ်မယ် So, under the table, to the table, from the table ဒါတွေဒီချေတို့ဒီ phrase တွေဖြစ်ကုန်တယ်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ in the hot season is one word, but in the hot season, that's called phrase. Or in the cold season, also phrase. ဒါဆိုရင်ဒါကအချိန်တွေကိုပြထားတာဆိုတော့တချို့ဒီ other phrase ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ other phrase နှစ်ခုကို not only but also နဲ့ join သွားမယ်။ဒါဆိုလို့ရှိရင်ငပလီကတဲ့နွေရာသီမှာသာမကဆောင်းရာသီမှာလဲပဲလေလို့ကောင်းတဲ့သွားလေလို့ကောင်းတဲ့နေရာတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်တဲ့။ Okay, ဒါဆိုရင် not only but also ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုထူများမကတာမကလဲပဲဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်နဲ့ခြေလို့ပြန်ပါမယ် That's right. You can note down that not only but also construction is commonly used in formal context. အဲ့တော့ဒီ not only but also ဆိုတဲ့ pattern လေးကိုဒီခြေလို့ပြောစကားမှာထက်တကယ်စာနေပေဒီကောင်းကောင်းမွန်မွန်ရေးရမယ့်အခါမျိုးတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်သူကိုသုံးပါတယ် And next, this can be useful when presenting two qualities of a character, an action or an event. အဲ့တော့ဒါကိုခြေတို့ကလူတစ်ယောက်ရဲ့ဒါမှမဟုတ်ရင်အခြေအနေတွေအဖြစ်အပျက်တွေရဲ့အရေးအသွေးနှစ်ခုကိုတပြိုင်တည်းတင်ပြတဲ့အချိန်မျိုးမှာလည်းသုံးပါတယ် When using not only but also in this sentence, the words following the two parts, there is
not only but also should belong to the same part of speech အဲ့တော့ sentence တစ်ခုမှာဒီ not only but also ဆိုတဲ့ pattern ကိုသုံးတော့မယ်ဆိုရင်သတိထားပါသူလိုက်ရမယ်သူ့ကိုသူ link လုပ်ပေးမယ် part of speech ကတူနေရပါမယ်တဲ့ဆိုလိုတာကတော့ subject အချင်းချင်းကိုပဲသူ link လုပ်လို့ရမယ်။မ subject နဲ့ object ကိုတွားပြီး link လုပ်လို့မရဘူး။အဲ့ဒါလိုပဲ noun နဲ့ verb နဲ့ကို link လုပ်လို့မရဘူး။ရှေ့မှာပြောခဲ့သလိုပဲသူချိတ်ဆက်ပေးမယ့်ဟာနှစ်ခုဒီတူတဲ့ part of speech ဖြစ်ကြမယ်။ subject အချင်းချင်း verb အချင်းချင်း object ဆိုလဲ object နှစ်ခုဖြစ်ကြမယ်။ object နှစ်ခုကိုချိတ်ဆက်ကြမယ်။ phrase ဖြစ်ခဲ့ရင်လည်းနှစ်ခုစလုံးဒီ phrase ဖြစ်နေရမယ်။တစ်ခုက phrase တစ်ခုကတော့ noun တစ်ခုကတော့ verb အဲ့ဒါလိုတွေဖြစ်နေလို့မရပါဘူး။အဲ့တော့တူရ part of speech လေးတွေကိုပဲချိတ်ဆက်ပြရမယ်လို့ပြောတာပါ Letter E Combine the sentences using not only but also ဒါတို့သမီးတို့က not only but also ဆိုတဲ့ pattern လေးကိုသုံးပြီးတော့အောက်ပါပေးထားတဲ့ sentence လေးတွေကိုပေါင်းစပ်ပြရပါမယ် Look at example He can play the guitar He can also play the violin အဲ့တော့သူက guitar တီးနိုင်တယ်တရောလဲတီးနိုင်တယ်ဒါဆိုရင် guitar သားမကတရောလဲပဲတီးနိုင်တယ်ဆိုတာကိုတစ်ချက်တို့က sentence ကြောင်းနဲ့ဆက်ပြီးမယ်ဆိုတော့က he can play not only the guitar but also the violin so exercise 1 to 10 okay let's do together with me she has a great sense of humor she has good communication skills 2 We will redecorate our living room. We will also redecorate our kitchen. 3. My mother is a good teacher to me. She is also a good friend to me. 4. The effects of flooding include damage to property. They also include loss of life. 5. My new car has a front camera. It also has a rear camera. 6. Smoking can cause heart and lung diseases. It can also cause cancer. 7. Nanda fell while playing badminton. She also broke her leg. 8. Sandra won the race. She also broke last year's record. 9. The new housing block has a swimming pool. It also has a gym. 10. He won the first prize at the school level competition. He also won the first prize at the national level competition. Okay, ကလေးတို့က not only but also လေးကိုဆက်ပြီးတော့ဒီ sentence လေးတွေကို join ပြီးပါ Answers When She has not only a great sense of humor, but also good communication skills. 2. We will redecorate not only our living room, but also our kitchen. 3. My mother is not only a good teacher, but also a good friend to me. 4. The effects of flooding include not only damage to property, but also loss of life. 5. My new car has not only a front camera, but also a rear camera. 6. Smoking can cause not only heart and lung diseases, but also cancer. 7. Nanda not only fell while playing badminton, but also broke her leg. 8. Sandra not only won the race, but also broke last year's record. 9. The new housing block has not only a swimming pool, but also a gym. 10. He won the first prize not only at the school level competition, but also at the national level competition. Now let us study the second pattern, the more slash less slash er, comma, the more slash less slash er. ဟုတ်ပြီဒီချက်ကဒီ pattern လေးကိုပြလိုက်လို့ရှိရင်ကလေးတွေကမျက်စိလေးရှုပ်သွားမယ်နားလေးရှုပ်သွားမယ်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒီချက်ကထပ်ပြီးရှင်းပြပေးမယ်ခေါင်းစဉ်ကိုကြည့်ရုံနဲ့ဒီချေတွေဒီ pattern ကိုနားမလည်နိုင်ပါဘူးအဲ့တော့
အောက်မှာတစ်ချက်ကထပ်ပြီးတော့ရှင်းပြပေးမယ်နော် This structure is used to say how one thing changes in relation to another ဟုတ်ပြီဒီပုံစံကိုကရာတစ်ခုကနောက်တစ်ခုနဲ့ဘယ်လိုချိတ်ဆက်ပြောင်းလဲသွားလဲဆိုတာကိုပြောတဲ့အခါမှာသုံးပါတယ်တဲ့ဥပမာ The more active you are the more food you need အဲ့တော့မင်းကလှုပ်ရှားလေးလေးတက်ကြွနေလေးလေးအစားအသောက်ကိုပို့လို့အပ်လေးပဲအဲ့တော့ဒါကို parallel form လို့လည်းခြေလို့ကသုံးလို့ရတယ်ဥပမာလှုပ်ရှားလေးလေးပို့စားလေးလေးဟဲ့လှုပ်နေမှတော့အစားမှာပေါ့အဲ့လိုပြောတာလှုပ်ရှားလေးလေးစားလေးလေးဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီပုံစံမှာ okay ဥပမာ The older you grow the prettier you become အဲ့တော့နင်ကအသက်ကြီးလာလေးလေးလှလာလေးလေးပဲအဲ့လိုမျိုးတချေတို့သုံးတဲ့အခါမျိုးတွေမှာဒီ pattern လေးကိုသုံးရပါတယ် Okay, the subject and the verb of the second clause or both clauses may be omitted if their meaning is obvious. Obvious means clear. Okay, ဒီသူတို့ရဲ့အဓိပ္ပာယ်တွေကပြန်ပြောစရာမလိုဘူးနားလည်လောက်တယ်ရှင်းလင်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ဒီ clause ထဲမှာပါတဲ့ second clause မှာပါတဲ့ verb ဒီ subject တွေကိုဒီခြေတို့ကထားခဲ့လို့ရတယ်ပြန်မပြောဘဲနဲ့ဖြုတ်ထားခဲ့လို့ရပါတယ်တခါတလေကြာရင် second clause မှာမဟုတ်ဘဲနဲ့ clause နှစ်ခုစလုံးကနေပြီးတော့ subject တွေ verb တွေကိုဖြုတ်ထားခဲ့လို့ရတယ်ဒါကတော့အခြေအနေပေါ်မှာမူတည်မယ်ပေါ့နော်ကိုပြောနေတဲ့ပြောလက်စစကားတွေလည်းရှိနေတယ်ရှေ့ကအခြေအနေပေါ်မှာသိထားပြီးသားဆိုရင်ဒါကိုဖြုတ်ခဲ့လို့ရပါတယ် Example, the more, the merrier. ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ if there are more people လူတွေပိုများလာလေ the occasion will be merrier. ပွဲရပိုပျော်ဖို့ကောင်းလေလေဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ပြောချင်တာဒီများလေလေကောင်းလေလေ Okay, so another example. Okay, we need a car. ကားတစ်စီးလို့ရတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ထမင်းမဲ့ Okay, which size do you want? Big, medium or small? Oh, the bigger the better. အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဒါဆိုရင် the bigger ကြီးလေလေ the better ကောင်းလေလေပဲကြီးလေကောင်းလေလေပေါ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ခြေတို့ကအဲ့ဒီမှာ subject တွေဖတ်ပြီးရှေ့က clause ကိုနောက်က clause ကိုမှထည့်စရာမလိုဘဲနဲ့ထားခဲ့လို့ရပါတယ်အဲ့တော့ဒီခြေတို့ဒီ pattern ကိုမှတ်ထားရမှာက the more slash less slash er plus subject plus verb, comma the more slash less slash er plus subject verb ပုံစံမှာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ subject verb ကမလိုဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီခြေတို့ထားခဲ့လို့လည်းရပါတယ်တခါတလေ second clause ရဲ့ဒုတိယ clause ရဲ့ subject နဲ့ verb ကိုပဲထားခဲ့စရာလိုပြီးတော့တခါတလေ clause နှစ်ခုစလုံးရဲ့ subject တွေ verb တွေကိုဖြုတ်ထားခဲ့လို့ရပါတယ် Now letter B rewrite the following sentences using the more slash less slash er comma the more slash less slash er structure ဟုတ်ပြီခုနကသင်ခဲ့တဲ့ပုံစံလေးကိုသုံးပြီးတော့အောက်က sentence လေးတွေကိုပြန်ရေးပြရပါမယ် Example If you go farther south it will be warmer ကဲမင်းတောင်ဘက်ကိုပို့တိုးပြီးသွားလေလေပို့ပြီးတော့နှွေးလာလေလေပဲတဲ့ဒါဆိုရင်အဲ့တော့တောင်ဘက်ကိုသွားလေလေနှွေးလာလေလေဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ the farther south you go the warmer it will be ဟုတ်ပြီဒါဆိုဒီချက်ကို1 to 10ဖြည့်ကြည့်ရအောင်နော် When I get older but I feel younger 2 If I study more I get better grades 3 If there are more cars the traffic will be worse 4 If you have a better education you will have greater opportunities 5 If the coffee is stronger, I sleep less. 6. When you grow richer, your worries will be greater. 7. If you practice more, you will improve more. 8. If the quality of healthcare is better, life expectancy will be longer. 9. If you are younger, it will be easier to learn languages. 10. If you give more time to play games, you will have less time for study. Answers now. When? The older I get, the younger I feel. 2. The more I study, the better grades I get.
3. The more cars there are, the worse the traffic. Okay, ဒီ sentence မှာ teacher တို့ will be ကိုပြန်ထည့်ရေးလေးရတယ်ပြန်မထည့်ရေးလေးရတယ် Okay အဲ့တော့ the worse the traffic လို့သုံးလေးရတယ်လို့ the worse the traffic will be လို့ရေးလေးရပါတယ် So 4. The better education you have, the greater opportunities you will have. 5. The stronger the coffee, the less I sleep. 6. The richer you grow, the greater your worries. ခုနက number 3 တုန်းကလိုပဲ will be ကိုဖြုတ်ခဲ့လေရတယ်ပြန်ရေးပြီးလေရတယ်နှစ်မျိုးစလုံးရပါတယ် 7. The more you practice, the more you will improve. 8. The better the quality of healthcare, the longer the life expectancy. 9. The younger you are, the easier it will be to learn languages. 10. The more time you give to play games, the less time you will have for study. 10D. Listening and speaking. Letter A. Listen to the extra of an article on artificial additives to avoid, then complete the following table. ဟုတ်ပြီတော်သမီးတို့ကပထမဦးဆုံး artificial additives to avoid ဆိုတဲ့စောင်းပါးလေးရဲ့ကောက်နှုတ်ချက်ကိုအရင်ဆုံးနှာထောင်မယ်ပြီးသွားရင်တော့အောက်ပါပေးထားတဲ့ table လေးရဲ့ color လေးတွေကိုဖြည့်ပေးပါ Food safety. There have been great advances in food preparation in the last century. These days, a lot of the foods that we can buy in supermarkets are pre-packaged or pre-prepared. They need either little or no preparation before being ready to eat. Therefore, they save a lot of our time. This is very convenient for customers, but there are some harmful effects. Most of the foods on the shelves contain chemicals and additives that are known to harm both humans and animals. There are 3 harmful ingredients in food. They are food additives, artificial sweeteners, and artificial colors. Experts warn us to avoid as many chemicals in our foods as possible. All of us need to be careful and cautious because some of these ingredients are used in meats, dairy products, and even farm produce. The health of our country is determined by the foods we eat. Eating unsafe food can make us ill, and this in turn will add great costs to our healthcare system. Alright, after listening to the extract of an article, now it is time to fill the blank. So there's a table for you. Foods in supermarkets. Look at the table now. There are 2 columns for you, advantages and disadvantages. So look at the advantages column first. Number 1. A lot of foods we buy in blank are pre-packaged and pre-prepared. 2. The pre-packaged and pre-prepared foods need little or no blank before ready to be eaten. 3. The pre-packed foods are blank for customers. 4. They save a lot of blank. So now look at the second column, disadvantages. 1. Most of the foods contain chemicals and blank. 2. They harm plant and animals. 3. Many chemicals are used in meat, blank, and farm produce. 4. Eating unsafe food will add great cost to our blank system.
Now answers. Advantages. When. Supermarkets. 2. Preparation. 3. Convenient. 4. Time. Second column, disadvantages. When. Additives. 2. Humans. 3. Dairy products. 4. Healthcare. Letter B. Complete the following dialogue using the expression given below. ဒီတစ်ခါကလေးတို့ကအောက်ပါပေးထားတဲ့ဖော်ပြချက်လေးတွေကိုသုံးပြီးတော့ပေးထားတဲ့ပြောစကားလေးကိုဖြည့်ပေးရပါမယ်. Start asking for information on the fruits you have. အဲ့ဒီတော့ကလေးတို့စားနေတဲ့အသီးတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့မေးခွန်းလေးကိုမေးပါမယ်. Speaker A. Blank do you usually eat? Speaker B. Oranges, bananas, and apples. Speaker A. Among them, which blank and why? Speaker B. Oranges most. I just love their taste. Speaker A. Blank are good for health. Speaker B. Yes, I do, as long as they contain no sweetener. Speaker A. Blank oranges good for you. Speaker A. Blank oranges good for health. Speaker B. They contain a lot of vitamins A and C, and they are good for the teeth. Speaker A. How often do you eat them? Speaker B. Almost every day. Speaker A. Blank any kind of fruit you don't like. Speaker B. Yes, dragon fruit. I don't find it tasty. Answers now. When. What fruits? 2. Do you like it most? 3. Do you think? 4. How are? 5. How often? 6. Is there? Let us see. In pairs, practice substituting the dialogue with your favorite snack using the useful language phrases below. ဟုတ်ပြီ speaking ရဲ့နောက်ဆုံးပိုင်းလေးနေနဲ့ကလေးတို့ကအောက်ပါပေးထားတဲ့ language phrases လေးတွေပေါ့နော်ဒီစကားစုလေးတွေကိုသုံးပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ favorite snack အကြိုက်ဆုံးသရီးစားအကြောင်းကိုအစားထိုးပြီးတော့ပြောပေးမယ်ခုနကဒီချက်ပေးလိုက်တဲ့ dialogue လေးတွေမှာဒီ fruit အစား favorite snack လေးကိုအစားထိုးပြီးတော့ပြောမယ်ပြီးတော့ဒီအောက်က information လေးတွေကိုလည်းလိုသလိုအသုံးပြုလို့ရတယ် so look at the table now. In the first column, and you can see asking for information. You can use this information. What snack do you? Okay, you can continue your sentence like that. What snack do you like? Okay, what snack do you eat the most? What snack do you like the most as you like? Okay, and next, why do you like it? And how often do you eat? Okay, like, have you ever eaten so and so like that? Is there? Okay. Using these language phrases, you can start your conversation. So next we're asking for opinions. Okay. Do you think it is good, bad? Okay, like that. That is the end of the speaking. So that's all for this lesson. Have a great day. Bye-bye.